onde nak kandung Sultan Palembang tunggu sabanta mande japui ayah nak sanang bangan ala nak kandung ala Sultan laki ni ona Kato sampai mandela turun latibo di bilik dalamnya tamui rajo satu tibo bana rajo balik bajalan no tuan dangakan bana tumpak dia anak kandung awak iyolah Sutaran Palembang inyo ala mendapat kabar baso inyo ado bamama ditawan orang dalam tawana rajo-rajo takabik dalam kamar masin kini cuy kola dituan tumpak kapado badan Sultan inyo pai mencalik mangama dangakan bana meladek tuan dangakan kato dari ambo ba'acaro melarang anak lah bagai jalan boadokan aninyo indak kata larang di sini menjawab tuanku rajo tuo kini cuiko didik kandung kaban bake anak kandung tunggu sabanta sama laki ayah pai mencari